Berapa kilo tuh? Kayaknya di sini ada anakan ikan gabus, geng. Disambar sentak. Mari kita saksikan perlawanan ikan ini, geng. Waduh, ini gabusnya besar banget nih, bro. Kita bantu samperin. Tunggu sebentar. Kita lanjut ke video yang tadi, geng. Waduh, kita bantu samperin untuk melihat ikannya. Sebesar apakah ikan gabus ini? Mari kita saksikan. Ayo kita angkat ikannya. Wih, benar-benar lele jumbo. Lele jumbo. Gabus jumbo nih, gengs. Haha. No, mantep bro. Langsung saja pemancing kita mengangkat ikannya, gengs. Nah, kira-kira ikan ini berapa kilo ya? Sekilo, 2 kilo, atau 3 kilo nih? Atau lebih? Jangan lupa komen ya, gengs. Oke, terima kasih telah